Ano yan? Hawakan mo, hawakan mo. Ano to? Dali, ano yan? Oh, eto. Ano yan? Ano yan? Ayan, ano yan? Lemon. Ayan. Wow, ano yan? Pineapple. Ano to? Pineapple. Ah, ayun, ano yan? Ayan na. Ito. Na, ayan na. O, dali. Ano yan? Apple. Apple ba yan? Oh, very good. Ito, ayan. Orange. Ano yan? Orange. Orange. Ayan. Ayan. Mango. Bakit kulay rin? Ito, ayun. Ito na, ano to? Ano to? Atis. Atis. Ito. Ano to, babe? Ano ba to? Ha? Makupal. Makupal. Pakupal. Makupal. Makupal daw sabi ni Daddy. Sabi mo, Shane, hawak mo yan. Taho. Dali, sabi mo, taho.